Panie Zouza, ja mam takie pytanie, co wy myślicie o tym, co ludzie gadają na mieście, że Zouza to jest dobro ino do gumiklejzów, rolady przy śląskim łobiedzie? Cóż ja mogę powiedzieć? Jeszcze raz to się będzie śmiał z mojego nazwiska, to ja się pakuję. Pakuja się i jada dodom do Portugalii, bo ja już tego nie szczymia. Tako z Rogoberguwa się polecą wziąć i się piznąć w gowa. A kego domy o szpilu? Daleko od domu, gorko jak pieron, jeszcze do tego u Rusów. Pescie, jak oni mają kopać ten bal w takim klimacie? Co jeszcze idzie robić? 2 tory strzelili. Jeszcze wam mało, to nie ma tak lekko. I ja wiem, że jak Robercik strzelał z główki w ta lata, no to trochę to zmaścią. Szło to zrobić lepszy. Już mu poradził, ciś do golaca. Padom łogul się hopie ta glaca na 0, a jeszcze mi się, słuchaj, wspomniał mi się na koniec taki widz, nie? Przyłazi baba z żabą na głowie do doktora i ten doktor padł, nie? Z maścią rzech.